Республикон музыкалон фестиваль «Ирон фӕндыр» ацы аз ацыд онлайн хуызы, эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Фестивалы архайдтой сфӕлдыстадон къордтӕ республикӕйы алы районтӕй. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 16. Равдыстой сӕ арӕхстдзинад адӕмон музыкалон инструменттыл цӕгъдгӕйӕ. Фӕндыр, дала-фӕндыр, уадындз, хъисын фӕндыр ӕмӕ къӕрцгӕнӕнтӕ. Ацы аз фестивалы архайынц ног къордтӕ Алагир ӕмӕ Хъӕдгӕронӕй. Архайджытӕ сӕ музыкалон номыртӕ ныффыстой видеойы хуызы. Адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр сӕмбырд кодтой иу концертон видеоӕрмӕгмӕ. Равӕрдзысты йӕ социалон хызты. Фестиваль «Ирон фӕндыр» адӕмон сфӕлдыстады хӕдзарӕн у йӕ сӕйрагдӕр проект. Фыццаг ацы фестиваль уыдис ӕппӕтдунеон. Уый тыххӕй ма дзы архайдтой, архайджытӕ уыдысты ӕндӕр паддзӕхтӕй дӕр, зӕгъӕм, Абхазы республикӕйӕ, Хуссар Ирыстон республикӕйӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Ацы фестивалӕн йӕ сӕйрагдӕр нысан уый у, цӕмӕй нӕ адӕмӕн фенын кӕнӕм ӕмӕ фехъусын кӕнӕм ирон адӕмон инструменттӕн куыд зӕлынц, уый.